te faatalofa atu i le tatou polokalame e pei ona masani ai vaiaso taitasi. Tatou polokalame faapea ona tatou feiloai ai ma le Taitai o le atunuu. Le usuga o le aso lea na fai ai foi se sauniga foi lea e faamavae atu ai foi le tautua a le Faamasino Sili i le atunuu. 27 tausaga talu ona tautua le Faamasino Sili. O le a se tulaga foi lea lau silasila faataitai o le atunuu i ai i le galue foi a le Faamasino Sili i nei tausaga e tele? Lona uiga lea ua e fesili mai au ke fai se faamasinoga o le galuega a le Faamasino Sili. E le faamasino e au le faamasinoga. E manatua foi e eseese lava le ia itutino nei e tolu. E le aia au i le galuega a le faamasinoga. O au lea ma le Kapeneta ma le aufaigaluega o le itutino lea o le Malo e gafa ma le faataotoga o tonu a le Malo ma le faatinoga o tonu a le Malo mo le atinae o Samoa. O le Palemene e faataotoina le pasia o Tulafono, a o le Faamasinoga o latou ia e silasila po o ai ua talepeina le Tulafono ma fai i ai le iuga ma aoai lelei, ave e fai le faasalaga. I le 28 la tausaga lea ua uma ai galuega a le Faamasino Sili, le Afioga ia Patrick, ia ou te momoli le faafetai. E le o se taimi puupuu lenei taimi. Lea ua atoa le ua taunuu i ona tausaga e faatapulaa o le Tulafono. Ia, ma e le o se taimi puupuu lenei taimi. Tele foi nisi o faaiuga taua sa faatino foi e Patu. Ma o le isi lava mea taua e ma talanoa soo ai ma Patu, tulaga foi lele o le taumafai o ia o le Samoa, ina ia ona faataatiaina faaiuga e aloaia atili ai ia le maualuga o le tulaga o i ai le lala lea o le Malo i Samoa i le va feagai ai foi ma faamasino faamasinoga o isi foi atunuu i totonu o le tatou itulagi o le Pasefika. E manatua la o Patu, e tofia Patu i i, ae ua leva ona galue e le gata sa galue i totonu o le Ofisa o le Loia Sili a le tatou Malo, toe galue foi faa-Loia Sili. Ae le gata i lena, ua leva foi ona galue o se loia e i ai lava lana ia pisinisi faaloia. O lona uiga la e le i faapea na soona faia le faaiuga a le tatou Malo i lena foi taimi. Na faatino ai le faaiuga. A le taimi lea o Palemia ia Tofilau. Uma la o le faaiuga ona malaga ai lea o Tofilau. Ia, a o au la na feagai ma Patu ma tiliva loa i ai ia le iuga foi ua maea ona fai, ua talia foi e Le Ao o le Malo. Ia la ua uma lana tautua, ia, o lea foi la o le a toe tofia ia le isi e sosoo ma Patu. O lea ua ou vaai atu ua e tago i lau peni e tusi i lalo ia le fuamoa. Ia aua o lea lava e le i faia le a foi le iuga, o lea lava foi ua tele ina outou omai faaosooso mai au po ua maua se... O lea lava e le i musumusuina. O lea la toeitiiti foi ona ou alu lea ou te moe. Ia, o tatalo na ou moe ai lea, ia, ona faaali mai lea le agelu le finagalo o le i le taimi ou te moe ai. Ia, lau Afioga o lea faatoa taliu mai foi lau Afioga i le na e auai atu foi i fua Amerika Samoa. O le se taua foi lea o lou auai atu foi i le Sa valaau mai, valaau mai le Kovana ou te auai atu faamamalu le latou aso fiafia 119 tausaga talu ona sisiina le fua o Amerika i puipuiga o Amerika Samoa. E valaau mai foi ma le Ao o le Malo, le Afioga ia Tuimalealiifano ma le Masiofo. Sa mai ai uma la, ae e le i mafai ona auai le alii Kovana o lo o taoto o lo o gasegase i Amerika. Ia la ua maua mai tala ua toe agai ina manuia lona lona gasegase faatafa. Ae i le agaigai pea i luma o le atinae o Amerika Samoa, tele lava le aoga ma le fesoasoani mai o Amerika Samoa i le tatou foi atinae. O le mea la e i ai nei le StarKist o lo o tupu pea. Ma e le i mamao foi i le vaiaso talu ai sa faafesootai mai ai tatou e Amerika Samoa e moomia nisi tagata se toatele e o atu e galulue i le StarKist, o le foi e le toatele ni tagata Tutuila. Ae 3,000 tagata la e i ai, masalo o le 90% o tagata na e o atu i nei. O le taua lena o tatou fesootaiga ia e faaauau nei. Ma o le mea lea ua i ai, o le a lava le mea e moomia e le tatou Ofisa foi o Faatoaga, o fesootai, mafai ona fesootai sao lava latou, ia po o le falemai. Aua e le faapea e faaauau pea ona lelei tatou, e i ai lava taimi tatou te moomia tele le lagolago mai a Amerika Samoa. E i ai foi taimi e i ai mataupu e moomia ai. Mo sina faataitaiga e le i mamao atu na telefoni mai ai le ia le alii foi lea le latou Chief of Staff, Chief of Staff. Ua pagatia tele ia Manua ma e moomia vave ai le oso atu o le tatou vaa se i faatino le faigamalaga lea e lau ai ia oloa o lo o moomia ona e le ofi le latou vaa i le latou taulaga. Ia lena la na oso foi ai lea o le tatou vaa. E i ai foi taimi e tatou te mananao ai, e manatua foi le mu tele lea na tupu. Se mu maoae, matua sasao i luga le afi, o lea ua mu le kage penisini. Lea la na faalele mai lea mo mea o chemicals foi ia e fagaai le mu, aua o le faga i mea o suasami e le pe ai se mu. A o le faga la foi lele a o lea ua i ai le oa, pei se oa. I le oa la lena e alu atu loa lava taofi e le oa le ea, le okesene lea e ola tele ai le afi, ia ona vave ai ona pe le afi. Ia nai mea faapena e le faapea e maua uma ai lava tatou mea uma i taimi uma. Ae mo le agai i le lumanai, e manatua foi so o se atunuu, i atunuu e lua, tu vavalalata, o mea e taula ai, fai ai latou uafu mo fesootaiga, e fai lava i mea e pito sili ona vavalalata, tipi ai le tau o femalagaaiga. O lea foi la e taua tele femalagaaiga lea ma le atinae o Aleipata, aua e pito lalata atu i o. A o le nuu la e faafeagai ma Aleipata o Leone, o Leone. E taua tele la le alu alu faatu se uafu i Leone, e alu atu tatou vaa i Aleipata taula ai ma aveese ai uta ma faaee ai faigamalaga ma nisi uta i le foi mai. A tupu le mea lena, e po o le 1.5 itula, po o le 2 foi itula o le faigamalaga. Nai lo le mea lea e i ai nei, alu atu toe taamilo atu i o, faatausiusiuga o le motu, toe alu ane ai toeitiiti foi toe oo i le isi faatausiusiuga i Pagopago. Ia, e ova ma le itula, po o le latalata i le 2 itula le taamilosaga lena. E faapena foi i le toe foi mai. Ia, e i ai la le taimi e tutupu ai mea ia. O le ala foi la lena o lea ua toeitiiti lava uma ona fausia le tatou uafu i Aleipata, oi le malae vaalele i Aleipata. A o le uafu la e matua toe moomia lava i Aleipata ia se ni inisinia foi e o marine engineer, latou te tilotilo i ai i le faataotoga o le uafu po o sao. Aua o le mea la e i ai ua vave tele ona papau le uafu. Ia ma ua le toe sao mai ai le vaa seiloga e toe aumai foi se masini tele e faapapau ai. O lona uiga e malosi tele lava le au i i, e toe moomia ai le toe vaai po o le tulaga, po o le a le tulaga e tatau ona i ai le uafu, po o le tuutuu i tai i le gutu o le ava, ia po o le faasaga i sasae po o le faasaga i sisifo, nai lo le faasaga i tai, ia po o le faasaga foi i uta. E mafai ona omai vaa taamilo ona taula lea i le itu i uta. Ia ae le mafai ona sau se galu mai tai aua e sau tai i tai, puipui lea. E faapena auala eseese, ae po o sao foi le mea lea e tu ai pe tatau ona tuu i o i Tiavea. Ia po o gatai o Samusu, ia po o i Lepa, ia po o Lotofaga po o Falealili. Aua so o se mea o na mea na ona oso atu lava i tai, Tutuila. A oo i aso foi ia o le lagilelei, e te iloa atu lava mauga o Tutuila i le matou nuu, i Lepa. O lona uiga la o na aso na e oso ai i Lupapao e aloalo mai, a aloalo foi ua e le lava alo e auau. Auau mai foi lele ma ugai mai le vaa i Lepa, e faapena foi toe taliu i o. O mea sa fai aso la, toe fai ai aso nei, palaai tagata. A o le tulaga la lena e i ai le taimi e alu alu ai tutu tetele fale i Aleipata faapena foi o i Leone, Tutuila, Faleoloa ma Faletalimalo. Ia aemaise foi la e le o toe umi ona felelei lea o vaalele ma faaaoga le malae vaalele lea i Aleipata. O le mea lena na ala ai ona fai malae vaalele, fai ma mea e laveaiina ai femalagaaiga pe a oo i aso ua puaoa. A o le mea lena lea na pauu ai vaalele e lua, pau le isi i gauta o Maa, ae pau le isi o Moamoa, ona ua puaoa tele aso. Ae ana i ai la le malae vaalele lea i o i Tiavea, aua e i ai taimi e timu ai ae le timu o. Manatua foi o i ina le matamatagi, e sau ai le fresh air mai le sami. O le mea lena e ese le malolosi o tagata i o i lou itumalo. E felesi lava le ea e manava i taimi uma e sau i luga o le sami. E pei la o isi nuu e sau mai uta i le kogavao. Faafetai. Ia, o le se sao foi o le au fai saofaga foi i le siitaga lea a le NPF lea ua i ai, aua o lea e 3 tausaga lea e faataatia mai, aemaise le faagaoioiga o le tausaga e 1972. Ia, lea sa faatu ai le NPF, 47 tausaga talu ai. O mea nei na mafua ai ona faatu. Muamua, Ia litaea atu tatou tagata i se tupe e faaaoga e ola ai mo le taimi lea ua litaea ai. Lua, ia taofi ia tupe a tatou ia e mama atu i Niu Sila e totogi ai superannuation foi lele a Niu Sila lea na tatou na i ai i lena taimi. Lona uiga na ona tipi ese e tatou i tupe mai tatou totogi e litaea ai ni tamai mea ae tipi ma ave i Niu Sila e teu faafaigaluega ai. Ma le vaega tolu, taimi lena na o le faletupe lava o Samoa. Ua sasa le faletupe a fia fai sau loan, o le tele ia o le tului. Ae e te alu atu faafia, faafia, faafia e fai sau loan. Ia, ae tatala mai le loan si tamai loan lava. A o le ala lena lea na ala ai ona taua le mea lea o le NPF, e mafai ai ona lava le tupe e toe borrow mai ai tagata lautele e fai ai latou fuafuaga, fau ai o latou fale, faaola ai latou pisinisi. 72 la lea na faatu ai le NPF. Taimi lena na o le 5 sene mai le $1 le mea e lafo, na o lau 5 sene. Ae match la e lau falefaigaluega le isi 5 sene. O lona uiga la a leai sau mea e lafo, e leai foi se mea e aumai e le kamupani lea e te faigaluega ai. Tusa la na o le pau lava lena o le mea na i ai, 5 sene. Tipi mai lou totogi. Ia ona aumai loa lea foi o le 5 sene a le falefaigaluega. Ia, na sau ai lava lena taimi, 40+ tausaga. Ae o le 4 tausaga talu ai, toe fai lea o le iuga ua tau ia na sei. Ia na sifo lea na o le 2 sene. Ia lona ua 7 sene. Lea la ua toe sii nei le 3 sene. Lea la ua 10 sene. Lea 10 sene mai le $1 mai lou totogi, ma le 10 sene mai le kamupani. Ae i le atoaga lena, a o le mea lava ia tusa na o le 3 sene le mea lea e faaopoopo. 3 sene mai le $1 o lou totogi. Ia afai la e $1,000 lou totogi i le 2 vaiaso, ia o le afe foi lena o sene taitasi, e aveese, ia na o le $10, $10, $100. Ia, e afe sene, ia na o le $10. E se vai la i le 4 tauvaa o lenei sene e tasi. Ae a e le i o lau sene lea e tasi, e leai foi se sene e aumai a le kamupani ia oe. O le mea la lena lona uiga o le tele lava, o le isi mea lea na aumai faapea o la e tetee kamupani. E sao, e le tetee kamupani aua e maumau foi lena sene e tasi ma le aufaigaluega. A ua ala ona fai le mea lea, leaga ua 10+ nei tausaga talu ona fai lava le matou NPF, matou ia o faipule. Na tai 10 ai sene matou. 10 sene matou, 10 sene le le employer, le Malo. Leaga le siia la i le mea lena, e leai lava se mea e aumai e le Malo. Lea la na matou 20 sene mai ai lava lea i le $1 i lena taimi. Lea la a litaea nei le faipule, oka oka se fauliga tupe. Lea la pei o lea e naunau la le Malo ia faapena foi le aufaigaluega. Ia uma atu le aufaigaluega ae la e alu ma luuga tupe nai lo le sau ai lava i ni mea valea na sau ai i le 40+ tausaga talu ai. Tusa la lea la o le a 10 sene atu, aua o lea e tai sene, o le tausaga fou ua 8 sene. Ia toe faaopoopo le isi sene i le isi tausaga, ia toe faaopoopo le isi sene i le isi tausaga. Ia ona maua ai lea o lau 10 faaopoopo ai ma le 10 a kamupani lea e te faigaluega ai po o le Malo. Pe ala o le mea lea e tupu nei, ia faitio fai mai o le a ma le a ma le a. O lenei o le a alu atu tupe, ia na o le sene lava e tasi. E le gata la o le tagata foi lele saofaga, ae faapena foi ma kamupani. Aua o le mea masani e musu kamupani e totogi se mea. A o matou la lea matou te iloa le manuia lea matou te aeae ai. Lea la faapea atu loa, fai uma le faatutusa uma le aufaigaluega ia tutusa. A o le tulaga la i le mea lea, e manatua la, i le taimi nei, $54 miliona i le tausaga tālā lea e alu i le NPF. Mo saofaga tata e 54, oka oka le tele o na tupe. Ia avatu loa lea alu le le a le mea e fai i le NPF i le 54 miliona. A ave e teu i le faletupe na o le 1 ea le pasene pe 2. E ni paupau e le fai pe ana tau lapopoa paupau e maua mai a matua e avatu le mea tele mai tamai paupau lava e maua mai ai. E la e toe nofo loa le NPF, ma aumai loa i kamupani la ia sa e sa tomumumu, e aumai loa lea e kamupani ia toe faatele ai le latou ia latou gaoioiga, ua atili ai ona tele tupe a le kamupani. Ia na o le sene paupau e paupau. O lona uiga la, manuia le kamupani, o le a toe tele ai tupe e alu atu e aumai i o i le NPF. Ia, ae manuia foi ia lavea foi lele o le a uma atu tele le mea lea ua tago atu ua lelei loa po o le a faasoasoa ua tumu lima ae pauu mai tupe i vailima i le tele o le mea. O le ala lena o lea ua leva ona aeae ai le Malo, ona faapea loa lea, o le manuia lea matou te manuia ai, ia tuu atu foi ia manuia foi ma outou. A o le faalavelave la, e i ai le vaega foi, aitalafu i lea bank, aitalafu i lea bank, ae faamoemoe i le mea lea. Ia, oo loa la ina tupu faalavelave, omai loa ia te au. Ia, a o le a le faalavelave? Ua ou sau e 7 ia banks ia ou te, oi, e 5 banks ia ou te aitalafu ai, ma isi mau faalapotopotoga. E 2000 lou totogi ae i le au lea e a foi e maua i le 2 vaiaso. Ae oo mai lou totogi, totogi lava toe $2 lea matou te ola ai. O le a la le mea e te manao ai? Pe mafai ona tala mai lau NPF. Ia aumai. O le tusi, i, o le tusi i le NPF. O le tagi lea, talosaga lea a si olomatua lea e tala le NPF. Se i silasila ane po o le a le tulaga o tatou faiga faavae, ona ave lea e fesoasoani e tilotilo atu, e le mafai i lalo o faiga faavae. Ae i ai lava le manatu foi lele i tatou aufaisaofaga, e alu atu loa ia te au le upu ma tala loa. E ana alu atu lava o le upu tilotilo ifo, io, fai mai le Palemia, po o talafeagai ma faiga faavae, ona tala lea. A o lea e latou te iloa, o lea ou te iloa lelei, e le talafeagai ma faiga faavae. A o le uiga lena o tatou tagata, e pei a avatu le tusi foi lele, ia ona faapea loa lea, o lea o le a masaa mai le manuia, ae o atu i o e leai se mea. Leaga aua lea faapea talofa i se Palemia, taumafai lava pau lava o nei tagata leaga. Ia, a o le tulaga, ua ala ona ou tau atua le mea lea ia te outou, ne i te i ua oo taeao outou omai foi e avatu se tusi ia te au, ia ona outou iloa lea e maua mea tou te maua, na o le fuamoa le mea tou te maua. A o le tulaga la lena e tele le manuia e maua i i. O le isi foi la itu taua, e taua mo faifeau, aua o faifeau, o isi e le totogia a latou lafoga, e le fia totogia a latou lafoga, ae le o fia sao foi, e le o faia foi ni a latou NPF. A o le tele ia o le aoga o mea nei mo latou pe a oo i le taimi e litaea ai. A fai a latou NPF, ia, afai e, ia ona alu lava lea i le mea la. Aumai latou 10 sene, ia aumai foi le 10 sene mai le mai i le Ekalesia, ia totogi ai lea o le latou NPF. A o le taimi la na manaia foi lele aua a oo i le taimi e litaea ai, ia e sau avatu lana miliona i i foi lele e fesoasoani e togitogi atu ai le ia ia ma le loomatua. Ia se i vagana foi la ua te i ua oti le loomatua toe alu lana faalua, toe alu toe nofo i se 20 year old aua o le mea lava lena e masani. O se toeaina lava ae nofo, alu lana faalua nofo ai ma le 20 tausaga. Ia oo mai foi ua tele le faaletonu. A o tulaga la na e mafai ona sao foi i ai ma faafeagaiga latou ina ia oo i le taimi e litaea ai. Aua a litaea loa le faifeau, ia ona alu foi lea e ave ma tagata lotu.